Педагогическай үлэ бэтэрээнэ Саха Республикатын уус-уран оҥоһукка норуот маастара Анна Петровна Чүгэева быйыл үбүлүөйдээх сылынан «Олоҕум алыптаах оһуордара» диэн айар быыстапкатын тэрийдэ. Уран тарбахтаах иистэнньэҥ иис бары көрүҥүн дэгиттэр баһылаабыт далбар хотун сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Анна Петровна иис-уус кэрэ эйгэтигэр сыстыыта, оҕо сааһыгар ийэтэ иистэнэр массыынаны хайдах туттары, көрө-харайа быылын сото сылдьарга үөрэтииттэн саҕаламмыт. Ыал улахан оҕото буолан алта балтыгар, быраатыгар суу таҥаһа быһан, тигэн, кэлин кини кэнниттэн кэтиллэр таҥаһы балтыларыгар анаан уларытан-тэлэритэн иккис тыыннаан биэрэр эбит. Массыынабын наһаа таптыыр этим, массыынам тыаһын хайдах музыка курдук истэр этим просто. Намнааҕы педучилищены бүтэрээт Дьохсоҕон аҕыс кылаастаах оскуолатыгар үлэ уруһуй учууталынан ананан кэлэр. Айар киһи предмети эрэ биэриинэн муҥурдаммат, оскуола кыргыттарын кытта улууска биир бастакынан муода студияны тэринэллэр. Школаҕа оҕо кэтэр таҥаһыгар диэн, ону кытта культурнай сынньалаҥҥа кэтэр таҥас диэн барыта баар этэ. Турут учууталын быһыытынан элбэх дьарыктары дьарыктаан, кыргыттар үрдээҕин таҥас оҥостон, муодаҕа кыттан, араас конкурстарга барытыгар кыттаннар бастыыр түгэннэрэ элбэх этэ. Иис араас көрүҥүн көрдөрөр түһүлгэҕэ Анна Петровна тус үлэлэрин сэргэ Көмүс сүүтүк тула түмпүт иистэнньэҥ дьүөгэлэрин айымньылара турдулар. Ат сиэтиилээх Өксөкүлээх Өлөксөй панно Дьохсоҕон кулуубун саамай көстүүлээх сиригэр турарга ананан, матырыйаал хас да көрүҥүнэн аттаран тигиллибит. Органзаны ити халлааҥҥа мин туттарбын сөбүлүүбүн. Сукуна үрдүнэн маны бүрүйдэххинэ маны салгыннаах буолар уонна маннык кылыбачыгас воздушный буолар, короче, салгыннаах буолар. Ол иһин органзаны оннук туттарбын наһаа сөбүлүүбүн. Истэнньэҥ кэргэннээх диэн оһуобай буолла дии. Талбыккынан тиктэрэн ылаҕын. Онон бу төрдүс көстүүммүн кэтэн олоробун. Ото киһи дьон таҥынан танныахтаах. Дьон таҥынан ол олоруохтаах. Онон кини тиктээн отто киһи астынымына астынан дьон таҥынан үөһэ көрөн сылдьар буолла. Тугу эмит наһаа үчүгдүк тигэн таһаардаххына наһаа үөрэҕин, ол настроение эйиэхэ бэриллэн оннук сылы быһа туруоххун сөп настроениелаахтык. Иис-уус абылыыр күүһүн иҥэринэн Анна Петровна өссө да айар-тутар баҕата үгүс. Бэйэтэ этэринэн саха тыла, сиэрэ-туома уутуйан үөскээбит түөлбэтигэр олохсуйуоҕуттан өбүгэ төрүт ииһэ оһуора-мандара иилии кууспут. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.